Ili Karbi akhei along hako penta rong asar kebat pu ajutang do. Labangso ajutang lake iru Rukasen akai pensi nangkepangcheng pusi sarsar atum than. Laso ateng pen klembom vangbomsi nonputa labangso ajutang ili Karbi akhei along reng-etsi dolang. Inut arong asar jongsi rong asar chebatji pulote vophong asarsi rong asar aphan sarbatvek nangji pusi sarsar atum than. Nisi arjulong, la rong asar batji pute komat abangsi kebatpo la rong asar aphan abang? Non ke rong asar batji pute vophong asarsi bat nang. Vophong asarsi batpo rong asar aphan. Oh. Ningve pen lo kepangchengji, ningve abang ke alangliphan apharman lo ilitum ke lasi sar atum chipulo. Nang rong asar pu nang hem vo avi, phak avi pu longlo ma? Pu kachipupu ke ningve helo phak thatpo, vopi jon thatpo. Oh. La thatdetlo pulo tangte labangso ok, angtur, lapen ke armi bipo, lapen ke ningve ke manpeng chipipedetpo. Anke moning adap abang ke ko-an asar ne kachetongji, moning adap abang ke la sar kemantang kachetang ko-an ke okbor isi horbong, hormai isi ke penapsi chipipo. Oh. Ningve abang ke manpeng ke ningve ke cheronrelo la matro phak thatchotpo, vo thatchotpo. Pen penap kathe-ang lote, la sar kachebatvek aphan. Vur mathapo, vur mathadetlo pulote, la sar kachebatvek akangbura aphan poho phungpo. Poho phungpo. Poho phungpo, la poho phungdetlo pulo tangte, la anasi, ako ilitum ko-an asar kachetong ma sitame manpeng cheron. Oh. Lason ajat lo. Dak te la ningve karkliji ase amen do ma lata? Oh, amen do, lake puthe sari pusi pu he. Oh. Lalo la rasong rasiar namlo kikhi kedamji aphan pu ajat lo labangso. Hala aphrang abang, pilo Rukasen akai ahut abang pinchong labangso aron atengsi ningve klem nangkok. Labangso ningve vophong asar abang puthe sari pu ase arkli phio pu. Bangso ase along ke-enji vo ejon, longhong ejon pensi thokjir ipo. Ke neli halo, longri asar lo. Labangso ningve arkli phiodet aphi vophong asar angno banta bohot lapen sa alin, duma alin, tangka alin mansi vophong asar abang rong asar aphan hudipo. Ai, tangte pu. E nang chom asar, aphang asar. E jo pini arni, jo pini ajo le. Ne vophong asar, ne voni asar. E jo ne longri ne lumjong asar, ne lumje asar, ne longri ne chiphuri, longpat ne chiphuri. E jo rat ne chiphuri, det ne chiphuri, longri chiphuri, longpat chiphuri pule. Nang. E inut nang rong asar, rup asar. Pini arni pini ajo vophong asar akengri, voni asar akengri le. E jo nang sa alin nangcheledun, duma alin nangcheledun, kove alin nangcheledun, bithi alin nangcheledun. E jo sini alin nangcheledun, sangpher alin nangcheledun, dohon alin nangcheledun, dopa nangcheledun ke. E nang ne rat, nang ne det, nang rong asar, rup asar, pi akhon dulo ma, pi akhon boilo ma. E jo asim atum, jo ahom atum tong ke longri tong ekepetlo ma, longpat tong ekepetlo ma, hot tong ekepetlo ma, pot tong ekepetlo ma. Ma tong ke, e nang don tong chesorsalo ma, arap tong chesorsalo ma, nilip penlo ma, nihang penlo ma, nihem, nilip pen ke chesorsalo ma, nihang pen chesorsalo ma. E lam tong dolo ma, aki tong dolo ma, lale pini arni, jo pini ajo, ne nangpi akengri, nangpo akengri, vophong asar akengri, voni asar akengri. Lumjong asar akengri le, lumje asar akengri le. E nang banta nangcheledun, bohot nangcheledun. E hoklo tema nang vophong asar, nang voni asar. E ante jo netum ningve ajo, ningve arni, netum tangka alin nangkeman ma, alin nangkeman, paisa alin nangkeman ke. Netum thang keboi kali, thang kesung ta kali. E ne nang rat atum, ne nang det atum, ne nang so atum, ne nang so atum, tangte netum achong kathun aphang ajo beta. E ante jo netum. E tangte jo japi jithi kedo, jahor jithi kedo kali, tangte jo adui jithi kedo, ahoi jithi kedo kali. Ningve ajo ke, ningve arni ke. Nangvophong asar, nangvoni asar, anke nang rat nangchiphuri ahut, nangdede chiphuri ahut. Jo nangkesang nanglumbor nangchiphuri ahut, tangte ningve ajo ningve arni te, tangte jo netum ta. Jo neso atum lo neso atum. Tangte jo sar-i toji, lar-i toji. Atom che-eji, aphang che-eji. Tangte jo vophong asar along, voni asar along ke. Jo tangka aling chele nangji maha, jo paisa aling chele nangji. Jo kove aling chele nangji, bithi aling chele nangji, jo sa aling chele nangji, duma aling chele nangji. Jo sini aling chele nangji, sangthair aling chele nangji, pusi ningve ajo ke, ningve arni ke. Ne longri asar, jo. Vophong asar, voni asar along lo, netum jo ser beleng, ru beleng along. Tangte jo netum jo kove aling nangkele, jo, kove aling nangkechele, bithi aling nangkechele, sa aling nangkechele, duma aling nangkechele, jo sini aling nangkechele, sangthair aling nangkechele, jo tangka aling, paisa aling nangkechele ke, thangla jo, alang kali, thangla alun kali, tangte jo neso jo, neso atum abang, atom che-eji, aphang che-eji. Ai ahok, ai chenang. Jo nang ne rat atum, nang ne det atum. Jo aphuthak pini ari ase kechok pulo, aseng akeng ase kechok pulo. Jo apun kechok pulo, achak kechok pulo, sar kechoji pulo, lar kechoji pulo. Lasi pini arni pini ajo. Jo so nangpathir kangtha pulo, ni nangpathir kangtha pulo, nu nangpathir kangtha pulo, rap nangpathir kangtha pulo, lasi kove aling nangcheledun pulo, duma aling nangcheledun pulo. Jo sa aling nangcheledun pulo, aphuthak jo sini aling, sangpher aling nangcheledun, dohon aling nangcheledun, rupar aling nangcheledun, akrong kaprek ali, alai kaprek pu ali pulo. Tangte nang neso atum, nang ne rat atum, nang ne det atum. Pi alam si kedoji ma, pi aki si doji ma, alam kaprek ave, aki kaprek ave. Jo nangtum apun kechok pute, achak kechok pute, ri ase kechok pute, keng ase kechok pute. Ne jo vophong asar, ne voni asar, ne lumjong asar, ne lumji asar ta. Jo ne aso nangpathir kangpo, ni nangpathir kangpo, nu nangpathir kangpo, lap nangpathir kangpo. Jo sar nang-e kangpo, lar nang-e kangpo. Si nang pini penke, nang pina penke. Jo ne sar nang-e aphi, lar nang-e aphi, nu nangthon aphi, lap nangthon aphi ke. Jo nang nu chebeng belo, nang lap chebeng belo, nang so chebeng belo, ni chebeng belo, rokdun aling, randun aling. Ingsirdun aling, chapdun aling, ta nangkhidun mepo, damdun mepo, laso alam, laso akejot. Pu alam pu aki te pi alam pi aki si kedoji mati ho nang rong asar, rup asar ho. Ne vophong asar, ne voni asar ta, ne so nangpathir kangji, ni nangpathir kangji, nu nangpathir kangji, lap nangpathir kangji, la-anchot pulote pi alam pi aki si kedoji ma. Lapen labangso ningve Rongkim alun ta lun nangji. Rukasen lori. Puthot adap rong asar ahem along vophong asar abang vur mathapo. Vur mathadet aphi lote rong asar aphan vophong asar abang poho phungpo. Laso apoho apa kethe nangji lapen keding nangji lapuson aron do ma khai? Oh, aron ke la mane phungdor chit. Nia ingru pore chak si en en he. Pore chak. Ta kisuman abisi tahai, kom tahai. Oh. Sitame lapu permit chit. An ke nai. Oh. Ape bai kopi ape si nai ko? Ape ke lason lo ho than ape bu. Than ape, di, oh. Karbi atum pulo than ape pulo markin da pu bang kora. Laso than ape lo nangpo. Oh, oh. Iru mujalan rangno pirthe chukang dugaku Karbi pu nangplang bu. Achingping jadon pharo nangklang Teron rongsopu nangklang amusi lokpu. Pirthe chukang dugaku Karbi nim rokom kecho damkung athengsak papu damkung apaklo papu papu kadeng phong mecho. Lotun kave de. Accha, tangte ilitum Karbi aron lo nonke recho alokot nanglitum dodunji pu. Nangli riso paksa iklo ma? O tangte labangso arecho arpu, ba labangso arecho laso kethe atum along nangli kacherapdunji pu, ko-an bak nangli jakong do tangte to la langbong ru iktha te. To, ko-an ardi iklo. O, antame la, an akardi sitame nangli chepaduk unji tang ma? To, to, choklo ante. Accha, ante la arlong ru iktha te, longso. Ardi ko ma ardi angtang? Ardi o-an. La an akardi sitame nangli mo sitame nangli rungdun unji, rungpiji, rekpiji, bate pangri pangdo nangli la-an chepaduk unji ma? Nelitum, neli jongjong pen matha pen abangke, akardi bai dolo, boitin samai nelitum rong along pen bangpho, la bangpho along ateng pen nelitum cherap chitu pen pute un, arjang chedi ma pusi neli matha pen. To, tangte nangli un pu kadi? Bi ngo to. Nangli abangke pini lo ma labangso arong asar along nangli apherangke iklo ma ante nangli? Accha, tangte to la nangli pherangke lo pulo ante laso alangbong nangri ru iktha te. Ardi ko ma ardi angtang? Ardi ko yo. Accha, tangte nangli la-an akardi nangli mo. Lahai an akardi ahormu nangli kerung nangji, kerek nangji, nangli chepaduk ver unji ma nangli? Nang itum dak rong asar ba riso basa latum mane cherap chitu pen lok nangli ta unji pusi matha nangji. To, mesen lo pute nangli laso ateng chepaduk ver nangkok. Ante la ru iktha te nangli. Ardi ko ma ardi angtang ra? Ardi pik. Ardi ko yo. Ardi pik. Ka biri thari ko. Ba la-an akardi ahormu nangli hodai nangli rungpidun ver unji ma, la-an chepaduk unji ma nangli? Mo pen son jara si la riso basa gaonbura atum pen nang cherap chitu pen pulote neli ta cherapdun mo pan si kunpo. Cholo tangte. Cholo. Tangte nanglitum helo riso basa pherangke nanglitum helo, lasi laso arong Serlong Jon Rongpi arong. Labangso along non nanglitum asar nangtum alar recho kethe nanglitum aphan nelitum recho nangbatpi-et kethe nangbatpi-etlo sitame, mo pinpo kevang, habe kevang, sar kevang, lar kevang, saru kevang, mainu kevang sita recho abang ave aphi, kethe abang ave aphi sita nanglitum recho pen chingkidun non, kethe pen chingkidun non nanglitum helo. Recho so recho kethe pu nanglitum riso basa pherangke lake nangli kerung nangji, kerek nangji, ba sar chingki nangji, lar chingki nangji ta nanglitum si chepadukdun nangpo. Recho abang dokok sitame recho alogot nanglitum dodun nangpo, la-ansi neli nanglitum aphan nangchoningri iklo. Ilitum apuni chok achak echok, theklo keme arni keme arni. Te jo neli eso chepathe, ringni chepathe, nu chepathe, lap chepathe arni lo. Lasi jo long-e ason ke-e, longchong ason ke-e pathe-et aphi tame jo bang hako pen aron tame rong asar pulote rong asar kebat pen ke maikhi nangji. Puke riso basa hemsi kedam cheng nangji. Lapen vopi jonthat si vomut nanglangpi nangji, vokan nanglangpi nangji. Si vomut chelangkang nangji, vokan chelangkang nangji pusi pini ladak neli riso basa hem humri kevang, humpat kevang. Akam mesen pu kaparvi pame, office me amer, sitame, sita, sita hedi, lapen lapu nihang nasi papu, pangnu pame. Jadi dorbar le dam sitame, alang ilitum arong asar sitame, dam mesen, ju mesenji, chepa mesenji, ju mesenji, rok mesen, ram mesenji, koson si laso ateng pen, neli, vomut vokan ateng pen, pulote kachini pon.